Nyob zoo ib tsoom phooj ywg viv ncaus los yog nyab nus tub ntxhais sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube, Facebook, sawv daws txhua leej txhua tus uas hnub no yog vas thij 1 lub 8 hli ntuj xyoo 2022. Yog li no hnub no kuv yuav los hais me ntsis tshab txhais me ntsis lus nyob rau hauv YouTube, Facebook no. Es yog li no yog peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tub ntxhais hluas sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube, Facebook, yog thaum nej leej twg pom kuv qhov clip ntawm no leej twg ho tsis nyiam los kuj thov kom nej muab swb mus xwb, es nej ho mus saib dua lwm qhov. Nyob rau ntawm kuv los tshab txhais hnub no vim yog kuv kuj muaj txiaj ntsig nyob rau ntawm kuv, los puas yog muaj txiaj ntsig nyob rau ntawm uas cov uas lawv tau caum qab ntawm kuv thiab. Es yog li no kuv thiaj yuav los tshab txhais txog qhov lus ntawm no rau peb cov kwv tij nyab nus los yog phooj ywg viv ncaus, me tub me ntxhais sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas kuv nqa tes ua nej sawv daws tsaug na, ua nej sawv daws tsaug. Raws li nag hmo yog vas thij 31 lub 7 hli ntuj uas nej sawv daws tau pom qhov clip uas peb tau mus nqa tus mlom uas yog Cauj Khupas Mus Tshum. Yog li no thaum txiv Loos Phoj los puas yog Khupas A Cas lawv tau muab peb qhov clip ntawm no coj los mus tso ua khaum los puas yog ua TV los puas yog ua YouTube, ua rau peb cov uas nej nyiam thiab nej muaj kev nkag siab, nej kuj yog tshem thiab tsa tuab teg coob tshaj plaws. Yog li no hnub no kuv thiaj li yuav los tshab txhais ib qho lus ntawm no los mus tshaj tawm rau peb cov niam txiv kwv tij nyab nus viv ncaus tub ntxhais sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas thaum nyob rau ntawm peb haiv Hmoob, uas thaum nej sawv daws pom uas yog hais tias yog tswv Khupas Cauj Mus Tshum, nws ho tawm TV los puas yog ho tawm rau ntawm peb ib leej tus twg tshooj YouTube, ua rau sawv daws kuj yog muaj kev nyiam thiab muaj kev uas tsa tuab teg coob coob txhua leej txhua tus. Yog li no peb cov uas peb tau mus ua txoj hauj lwm nyob rau nag hmo ntawd, tej zaum nej cov ua niam ua txiv los puas yog ntawm peb haiv Hmoob sawv daws nyob tom vaj tom tsev sawv daws txhua leej txhua tus, tej tug nej tsis muaj kev nkag siab tej zaum nej tseem yuav hais yuav thuam hais tias xyov yog npab los yog vwm, ua cas yus yog Hmoob es niam yuav mus nrog tej hauj sam tej mab tej suav ua ke ntxwb ntxiag es ho yuav mus ua mab ua suav tug. Tej zaum tus xav li cas rau peb los muaj, ho tej tug twb ho zoo zoo siab ho nyiam nyiam ho xav hais tias ua cas ho yuav tsis tau nrog peb mus koom los kuj muaj. Ces txhua txhua yam kev xav nyob rau ntawm sawv daws nyob tag nrho rau hauv los puas yog nyob rau ntawm qhov uas nej pom ntawm peb cov uas clip tawm rau txhua txhua tshooj TV los puas yog tawm rau ntawm peb txhua txhua tus Facebook. Es yog li no hnub no kuv vim hais tias kuv pom hais tias nyob rau ntawm peb cov uas nag hmo peb tau mus ua txoj hauj lwm no, txhua txhua tus Facebook ua rau nyias cov phooj ywg koj pab kuv pawg tsis hais cov uas muaj kev nkag siab thiab muaj kev nyiam nej yeej tshem ntau kawg nkaus thiab nej yeej tsa tuab teg ntau kawg nkaus, kuv ua nej sawv daws tsaug na mog. Tsis hais nyob rau ntawm leej twg tus Facebook li, nyob rau ntawm Mim Vaj los puas yog kuv Lauj Kab Xyooj tus ob tug Facebook los puas yog tus twg tus Facebook los yog thaum tso tawm nej yeej tsa tuab teg txhua txhua tus. Yog li no thov ua tsaug thiab txhawb hwj chim koob hmoov rau nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Es ntawm no mus kuv yuav tshab txhais txog rau ntawm txiaj ntsig uas peb mus thiab txiaj ntsig nyob rau ntawm ua cas thiaj peb yog Hmoob peb ho mus koom. Kuv los tshab txhais qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa viv ncaus phooj ywg Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus hais tias thov kom peb sawv daws muab tswv Khupas Cauj Mus Tshum tej txiaj ntsig los yog ntawm luag lwm haiv neeg mab suav tej txiaj ntsig coj los ua kev xav kev ceev xav nyob rau ntawm peb Hmoob mog. Yog yam zoo kawg thov kom peb Hmoob ho muab coj los mus ua kev kawm thiab coj los xyaum thiab kom nkag siab txog hais tias nag hmo thaum peb mus ntawd yog peb mus ua dab tsi. Peb yog ib co poj niam thiab peb cov Hmoob thiaj ho muaj tus puav txiv neej. Es peb yuav mus nrog tej hauj sam no ua ntxwb ntxiaj los mus no nqa txog rau ntawm nws tus mlom los yog tus duab. Qhov no kuv los tshab txhais qhia rau peb Hmoob sawv daws kom nej paub thiab nkag siab txog hais tias Cauj Khu Ba Npus Ntshum nws yog ib tug uas tswv uas nws hais lus tseem ceeb, hais lus muaj nuj nqis, nws hais li cas yog li ntawd. Tsis tas li ntawd, nws yog ib tug neeg siab loj siab dav, nws tsis tau cai pab pawg leej twg li. Yog li no nws los mus xaj vaj xaj vas, los mus txhawb nqa rau uas xa xa nas phuv, tsis hais lub vaj twg, tsis hais pawg pab pawg twg, yog thaum qhov twg zoo tsis txhij tsis txhua los nws yeej muaj peev xwm, nws yog ib tug uas nws qhauj tau los puas yog nws mus nws koom tes los yog nws uas no nrog tau txhua txhua haiv neeg los yog txhua txhua tus neeg. Yog li no luag lwm haiv neeg uas luag muaj kev nkag siab thaum luag nyiam lawm, luag tsis yog hais tias nyiam lawm ces cia li caum, nyiam lawm ces cia li qhuas xwb. Hnub no yog peb nyiam nws lawm, nws txoj kev mus li cas, nws txoj kev yog ib txoj kev teev hawm teev txog tus tswv tsis ntuj tsis teb tsis dej tsis av tsis hnub tsis hli, tus tswv tsis ntsuj duab ntsuj plig, tus tswv uas yug noob neej noob sis ntiaj teb, nws txoj kev yog txoj kev teev hawm txog ib tsoom tswv ntuj tswv av tswv xob tswv zaj. Yog li no thaum peb nyiam nws lawm, peb yuav tsum mus txhawb nqa tej mab sua, yog thaum luag tuaj mus txhawb nqa lawm, luag tsis yog tuaj lub qhov muag thiab tuaj lub qhov ncauj, luag tsis yog tuaj tes tuaj taw na mog peb Hmoob sawv daws. Thaum luag tuaj lawm ces luag yeej yog hnub no kuv nyiam nws lawm, kuv muaj ci xa tha, kuv yam cas tha npus kas phu ba cauj npus ntshum. Yog li no ces luag tuaj luag yeej yog nyiaj tuaj xwb na mog, luag nyiaj tuaj vim luag paub hais tias ib tug neeg muaj txoj koob txoj hmoo zoo thiab ib tug neeg muaj lub siab dawb siab zoo uas nws xiam xa lam los mus ua pub pab rau haiv neeg los yog lwm leej lwm tus li no, peb tej nyiaj uas peb mus txhawb nqa rau nws ntawd yeej tsis pov tseg kiag li. Peb mus txhawb nqa rau nws, nws yog tus neeg uas nws muaj txoj koob txoj hmoo thiab nws yog ib tug neeg los tshaj suab tso moo. Yog thaum peb mus txhawb nqa nyiaj rau nws, nws muab peb tej nyiaj no tshaj kev txiaj xa kev ntsig mus rau tus tswv tsis ntsuj duab ntsuj plig los yog tus tswv yug noob neej noob sis, tus tswv tsis ntuj tsis teb tsis dej tsis av, ib tsoom tswv xob tswv zaj no lawm. Yog li no luag yog cov tswv tuav keeb nres cag. Yog thaum tus neeg uas nws muaj lub suab npe zoo los yog nws muaj txoj koob txoj hmoo zoo no tshaj txog peb leej twg lub suab lub npe lawm ces yog li no hu txog tswv ntuj los yuav rub npab, hu txog tswv av los yuav rub tes, hu txog tus tswv tsis ntsuj duab ntsuj plig, tus tswv yug noob neej noob sis los ib tsoom tswv xob tswv zaj no los luag yuav txhawb tsa hwj chim koob hmoov los pub pab rau tus neeg uas muaj kev koom tes thiab tus neeg muaj lub siab dawb siab zoo ntawd. Yog li no thaum luag tej nyiaj uas luag tuaj mus txhawb nqa rau ib tug tswv keeb cag uas nws muaj txoj koob txoj hmoo zoo thiab nws siab loj siab dav siab loj siab zoo ntawd, luag txhawb nqa npaum li cas luag yuav muaj txiaj ntsig npaum li ntawd. Es yog li no nws yog ib tug uas los mus raug rau laj mej pej xeem txhua txhua haiv neeg nyiam nws heev. Ces yog li no lub vaj twg yog hais tias luag kev txhim kho tsis txaus los nws tuaj ib suab nqua hu hais tias sawv daws tuaj pab tus hluas phauj no kho lub vaj ntawm no rau kom zoo na, kom zoo tshaj qhov no ntxiv los luag yeej tuaj lawm, luag nyiaj txiag yeej tuaj txhua txhua qhov txhia qhov chaw tuaj pab lawm. Yog li no nws yog ib tug neeg uas nws muaj txiaj ntsig heev nyob rau ntawm xa xa nas phuv los puas yog haiv neeg mab sua, uas txhua txhua haiv neeg mab sua cov xu phaum los tsis hais, cov haiv neeg loj ib yam li neeg Thaib los tsis hais, Phaj Maj mus rau uas no Nplog cov haiv neeg me no, luag puav leej nyiam thiab luag puav leej hwm nws tag nrho. Nws yog ib tug uas nws hnub nyoog tam sim no nyuam qhuav muaj yog 56 los yog 56 xyoo xwb, tiam sis mas nws yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig, nws tseem lawv qab tshaj tej uas no Khu Ba A Cas Cauj Vaj A Tas Mas cov thawj hauj sam loj. Tiam sis nws yog ib tug neeg nws hais tau ua tau lawm, luag haj tseem tsa tes rau nws thiab luag tseem hwm nws, luag tseem muab nws nqa rau lub saj xeeb, vim nws yog ib tug los tom qab tiag tiam sis nws muaj hwj chim, nws hais li cas yog li ntawd. Yog li no nyob rau ntawm haiv neeg Thaib uas lawv thwv xa xa nas phuv, lawv qhov lub nab thwv tsis hais tej hauj sam Khu Ba A Cas los yeej tib yam nkaus, laj mej pej xeem los tib yam nkaus. Hais tias nws yog ib tug neeg muaj peev xwm hais tau ua tau. Yog li no nws yog ib tug neeg siab loj siab dav uas nws qhauj tau thub thub tshun phaum. Nws yog ib tug A Cas Khu Ba. uas nws qhauj tau tub tub tshoom phaum los yog nkag tau rau txhua txhua haiv neeg, tsis tau hais neeg Thaib neeg dab tsi, Thaib Lwb Thaib Yais, Phaj Maj, Nplog, txawm yog leej twg los yog nyiam, Hmoob los yog nyiam, qhauj tau nws tag nrho, nws txhawb nqa tag nrho sawv daws txhua leej txhua tus. Es yog li no nws yog ib tug neeg uas muaj txiaj ntsig heev. Yog li ntawd, nyob rau ntawm nws kev uas yog Tswv Khu Ba Cauj Npum Tshooj, nws li kev qhov hauj lwm nag hmo thaum peb ob peb tug me nyuam Hmoob ntsuag no ho tau mus koom tes nrog rau uas thawj hauj sam lawv los yog Khu Ba A Cas lawv, peb ua qhov clip los yog cov uas duab nag hmo tso tawm rau nej saib ntawd, vim yog lawv khau lub nab thwv txog Tswv Khu Ba Cauj Npum Tshooj. Nws mus qhauj thaj los yog nws mus nyob qhov tsua, nws mus tau 3 xyoos 3 hlis 3 hnub. Yog li no nag hmo yog hnub uas nws yuav tawm hauv qhov tsua rov qab los. Ces yog li no nyob rau ntawm luag haiv neeg thwv xa xa na Phuj los puas yog cov uas no phaj nws pem no na, phaj nws rau yav pem no Tsheej Lais pem no uas nyob ze rau ntawm nws los puas yog teb chaws Phaj Maj. Yog li no luag muaj kev uas khau lub nab thwv nws, lawv ua kev txais tos nws na. Yog li ntawd lawv ua kev txais tos, ua koob hmoov txais tos nws los puas yog tsha loos hais tias nws mus tau 3 xyoos 3 hlis 3 hnub nws tawm hauv qhov tsua los. Yog li no lawv thiaj li cam tej npus tej ngas uas txais tos tsha loos rau nws. Yog li ntawd lub caij tam sim no vim hais tias muaj kab mob Covid, ces yog li no nws kev nws mus cam xev nws nyob rau sab tim uas teb chaws Phaj Maj. Nws los tsis tau rau tim Thaib no vim lawv tsis tau qhib ciam teb. Yog li no sab tim Phaj Maj los lawv ua lawv tab siab nrho tid tsha loos txais tos nws. Sab tim Thaib no los cov phaj nws pem no, txhua txhua lub vaj lawv yeej ua lawv koob hmoov los puas yog ua kev ua kis ca kas tsha loos txais tos nws tib yam nkaus. Yog li no nyob rau ntawm qhov peb mus ntawd los yog tus uas Khu Ba ntawm peb mus ntawd, nws kuj pom txog vim hais tias nyob rau ntawm lub vaj ntawd Khu Ba Cauj Npum Tshooj yog tus tuaj mus qhib thaj chaw ntawd rau lawv ua tsev vaj. Yog li no ces xyoo uas 2007, xyoo 2007 ntawd, ces yog nws tuaj mus qhib thaj chaw ntawd rau lawv xaj tsev vaj los puas yog xaj cov phab thaj los yog peb Hmoob hu hais tias cov ncej ntuj ncej huab qag rau ntawm uas lub tsev vaj ntawd. Ces yog li no thaum nws mus qhauj thaj lawm, nws mus ua no cam xeem lawm, ces tus uas Khu Ba nyob rau ntawm lub vaj ntawd thiaj li xav txog hais tias yog li no yuav tsum ua ib qho txiaj ntsig txais tos rau nws. Ces yog li ntawd lawv thiaj li muaj kev koom tes los mus muab nws coj los ua ib tug mlom, muab Khu Ba Cauj Npum Tshooj coj los ua ib tug mlom raws li uas nej yuav pom, peb tso cov tsis tau pom los nej yuav pom thaum kuv hais tag no, kuv yuav muab tso rau nej sawv daws pom, ho cov uas nej pom lawm los thiaj li muaj raws li qhov nej pom ntawd. Ces yog li no nws thiaj li los mus nqua hu thiab los mus tshab txhais rau peb cov Hmoob hais tias Khu Ba Cauj Npum Tshooj nws yog ib tug neeg uas nws tsis tau lees kiam txog ib haiv neeg twg, nws tsis tau los mus ua caij tsuj ib haiv neeg me twg li. Yog li no nws txoj kev nyiam nws hlub txog haiv neeg toj siab heev. Yog li no tshuav peb cov Hmoob tseem tsis tau paub txog kev tham npus tham tham. Yog li ntawd peb cov Hmoob puas muaj neeg muaj kev koom tes thiab? Yog li no thaum lub caij nws sab laj no kuv nyob deb kuv kuj tsis paub, tiam sis kuv ob tug uas phooj ywg uas yog uas no Mis Lis los yog Mis Vaj, Zeb Vaj nkawd ob viv ncaus, nkawd thiaj li muaj kev koom tes. Yog li no tus ntxhais Zeb Vaj no nws kuj tau mus ua hauj lwm nyob rau txawv teb chaws, kuj pab nyiaj pab txiaj los ntau rau lawv ua tus mlom uas Khu Ba Cauj Npum Tshooj ntawd. Yog li no nkawd ob viv ncaus yog ob tug uas los mus ua cauj phaj uas los mus pab kev koom tes, los mus nrog lawv nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los mus pab kev koom tes los mus ua kom tau tus mlom no thiab qhib txoj kev uas kom peb mus txais tus mlom no. Ces yog li no nag hmo vas thib 31 ntawd lub 7 hli ntuj ntawd yog hnub uas Khu Ba Cauj Npum Tshooj nws tawm hauv qhov tsua rov qab los. Yog li no nws thiaj li hais tias nws xav tau kom peb ib co Hmoob mus txais tos los nyob rau ntawm nws kis ca kam ntawm nws los puas yog nws pab pawg ntawm nws lub tsev vaj ntawd uas los ua kev uas txiaj ntsig tsha loos txog rau Khu Ba Cauj Npum Tshooj no hais tias yog kwv tij Hmoob yog cov tuaj mus koom tes ua koob hmoov txais tos thiab tsha loos nws tawm hauv qhov tsua los. Ces yog li no thiaj li nqua hu los puas yog los yaum txog rau peb cov Hmoob kom peb nrog mus na, thiaj los yaum kom peb cov Hmoob nrog mus nqa mus tos tus nom uas Phu Npas coj mus tshuj ntawd. Ces yog li no Mim Vaj Zeb Vaj nkawd ob viv ncaus yog ob tug uas los mus nrog uas Phu Npas lawv tua taj tua tiv los puas yog loj npab koom tes. Yog li no peb cov tom qab yog cov uas peb tuaj mus txhawb nqa, es peb thiaj los mus sib pab txhaj txhawm tej nyiaj ua nqi tsheb mus tos nws los raws li qhov nej pom ntawd. Es yog li no thaum peb mus txais tos ntawd nyob rau hauv peb cov Hmoob uas peb, yog li no peb thiaj li mus koom tes nrog Phu Npas a cas lawv mus tos nws tus duab lub cev los yog tus mlom los mus tso rau ntawm lub vaj ntawd. Hnub puav tom ntej no kuv mam coj nej mus saib hais tias yog li no thaum peb txais tos nws los nyob li cas rau li cas lawm. Vim peb mus los txog uas tog kev ces tsaus ntuj lawm ces nws kuj hais tias nyias rau mus nyias vaj nyias tsev, nws mam ua tus thauj mus xwb. Es hnub puav tom ntej no peb mam li muaj kev uas peb yuav los mus ntsha loos txhawb hwj chim koob hmoov, txhawb nqa nws los nyob rau lub sam xeeb los nres rau ntawm lub vaj ntawd. Yog li no hnub puav tom ntej thaum peb ho mus lawm kuv mam li rov qab tso rau nej saib dua. Ho nyob rau ntawm peb cov uas nag hmo peb tau mus ntawd puav leej yog cov uas peb muaj ib yog cov muaj kev nyiam muaj kev nkag siab, ob yog cov uas neeg siab dawb siab zoo siab loj siab dav, uas luag hais tias maj tshwaj tes maj lub lus na. Peb yog Hmoob lawv yog Mab, peb txawm tsis nyiam lawv los hnub no thaum lawv ho xam txog Hmoob lawm peb yuav tau mus pab. Yog li no pab ob yog pab no. Pab thib peb yog cov uas kuj xav paub, xav pom, xav kawm, xav paub txog mab sua luag tej kev tham npus tham tham, xaj kev zoo no luag ua li cas thiaj li mus na. Ces yog li no pab thib plaub, yog pab thib plaub muab hais los yog pab thib ib, yog peb cov niam neeb. Yog peb cov niam neeb muaj ib kuag tus nyob rau hauv yog peb cov niam neeb txiv neeb uas thaum peb nce hlo thaj ua neeb peb yeej paub hais tias peb cov neeb yeej muaj kev hauj sam nrog, muaj neeb hauj sam nrog rau hauv. Peb lub siab cia li nyiam thiab muaj lub siab uas peb xav ua koob ua hmoov ua kev dawb huv kev zoo los mus pub pab rau tib neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus. Peb yuav tsum muab peb lub siab dawb siab zoo los puas yog peb txoj kev no mus koom tes nrog rau luag cov neeg uas ruaj khov lawm, yog li no peb thiaj li mus. Ho tsis tag li ntawd nyob rau ntawm kuv tus kheej, vim hais tias Khu Ba Cauj Npus Tshuj tau muaj txiaj ntsig rau kuv los lawm thaum kuv sawv neeb tshiab. Yog li no kuv tus xib hwb nws yog Hmoob los mas tiam sis nws rub tau kuv thaum kuv los mus ua kiag neeb los mus txheeb lawm, ces thaum kuv ua neeb uas yuav luag ntseg thaum kuv los mus txheeb ntawd, txheeb tau kuv cov neeb lawm ces kuv cov neeb nws yuav ua txawv kuv tus xib hwb cov lawm. Vim kuv tus xib hwb nws tseem ua cov neeb uas txwv zeej txwv koob peb poj koob yawm txwv ib txhis ua, tiam sis kuv li yog los ua los raws lub keeb tiam tshiab lawm, yog li no kuv li kev teev tiam yuav tsis yog xyab ntawv, xyab ntawv thiab uas tshaj xyab paj hmoo li peb cov neeb txwv zeej txwv koob uas poj koob yawm txwv ib txhis ua. Yog li no kuv cov neeb yog yuav teev hawm mus raws kev nom kev tswv tswv ciab paj ntoos ntsa iab, paj hmab txiv ntoo dawb vog tshaj xyab paj hmoo dej kub dej npaum ncho loj los teev thiaj li tseeb los tiam thiaj li yog. Ces yog li no thaum li no lawm ces kuv ua neeb txawv hlo peb cov Hmoob lawm lauj. Ces yog li no thaum kuv lub thaj neeb yuav tsum tso tswv ciab paj ntoos lawm, yog tsis tso tswv ciab paj ntoos ces zoo nkaus li kuv ua kuv tsis pom qab lawm. Yuav tsum tso tswv ciab paj ntoos paj hmab txiv ntoo, yog thaum tso tswv ciab paj ntoos paj hmab txiv ntoo lawm peb Hmoob tsis nkag siab, kuj muaj tej tug uas lawv tsis txawj xav lawv kuj thuam thiab. Ua cas yog Hmoob ua cas ua neeb ho mus tso tswv ciab paj ntoos? Ces yog li no ces thaum no lub siab ntxhov txoog. Ces yog li no tsis yuav ua li Hmoob ua tsis tau, yuav ua li yus qhov los Hmoob yuav hais tias tsis yog thiab, lub siab tsis ntws. Ces yog li no nyob rau ntawm kuv tus tsheej xeeb neeb thiaj qhia kuv hais tias kev zoo nyob nruab mab, kev ceeb caj txoj koob txoj hmoo zoo nyob nruab sua. Vim tej mab tej sua luag thiaj tseem tuav tau peb poj keeb yawm cag niam nkauj iab txiv noog noob neej noob sij tus tswv yug tej kev zoo nyob nruab mab, kev ncaj ncees nyob nruab sua. Yog li no mus kawm tom mab tom sua los ua thiaj li yog qhov tseeb rau ntawm koj na. Yog li ntawd, thaum hais li no lawm ces kuv thiaj li mus nrhiav tau Cauj Khu Npas Npus Tshuj yog a cas thib ob nyob rau ntawm kuv, tus thib ib yog Hmoob, yog no kuv cov ntxhais, tiam sis tus thib ob ces yog Khu Npas Coob Mus Tshooj. Ces thaum kuv mus pom dheev nws ces kuv tsuas yog quaj li quaj xwb, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Yoob, koj puas yog ib tug niam neeb sawv tshiab? Kuv tias, Kuv yog. Ces nws thiaj li hais tias, Tsis txhob quaj, rau siab, koj txoj hauj lwm mog, rau siab. Thaum koj nyuam qhuav los ces leej twg los yeej nyuaj siab thiab txom nyem, rau siab, koj txoj hauj lwm thiaj li tiav na. Yog li ntawd nws txawm hais tag los kuv quaj kuv npaum li ntawd, ces nws thiaj li hais tias, Kwv tij Hmoob tuaj lawm, muab nyiaj mus faib pub rau kwv tij Hmoob txom nyem heev, kom nws tus luj xis ntawm nws los muab nyiaj faib rau peb Hmoob los faib ib lwm tag. Cov mas muab ib tug 20 tug 20, tiam sis tus quaj quaj ntawm ko muab kom ntau rau nws los faib zaum ib los kuv quaj npaum qhov qub. Yog li ntawd kom los rov qab mus faib dua, faib zaum ob quaj npaum li ntawd, faib zaum peb los kuv quaj kuv npaum ntawd, nws thiaj li nqis los. Nws thiaj li nqis los, nws thiaj li hais tias, Txiv paub zoo, tam sim no koj txom nyem heev, koj txom nyem heev, tsoom tsho tsis muaj hnav puas yog? Koj tsis pom qab ua koj txoj hauj lwm kiag li, tiam sis koj txoj hauj lwm nws kuj txawv tsis deb peb xa xa nas phuv txoj xwb. Koj txoj hauj lwm yuav txawv tsis deb txiv txoj xwb. Kav tsij rau rau siab ua li qhov lawv qhia rau koj. Nws thiaj li muab tau 800 nyiaj rau kuv, nqa nyiaj mus yuav khaub ncaws hnav, mus txheeb zoo zoo, koj khaub ncaws hnav li cas mus yuav li ntawd. Rau rau siab, muaj ib hnub koj txoj hauj lwm yuav tiav mog. Nws hais li no rau kuv ces kuv los kuv lub siab cia li ruaj khov kiag, kuv los kuv kuj thiaj li los ua raws li nws hais. Yog li ntawd thaum kuv mus zaum thib ob, nws thiaj li muab tau ib tug mlom rau kuv, nws thiaj muab tau ib tug mlom rau kuv, nws thiaj li hais rau kuv hais tias, ua koj lub siab tus tus, rau rau siab ua koj txoj kev neeb. Koj txoj kev neeb koj kuj muaj ib yam li peb thiab. Yog li no, coj tus mlom no mus tso rau saum koj lub thaj mus teev hawm rau koj txoj hauj lwm yuav tiav, koj yuav ruaj khov nawb mog. Yog li ntawd, kev ntawm peb tau mus nqa nws lub cev los yog tus mlom uas yog nws lub cev lub hwj chim ntawd, peb mus yam muaj nuj nqis. Es yog li no, ua neej nyob, nyob rau ntawm cov uas sawv daws mus nag hmo ntawd puav leej yog cov uas lawv muaj tsheej xeeb neeb, lawv paub txog kev hauj sam, lawv paub txog kev dawb huv, lawv paub txog kev zoo, paub txog kev ua koob ua hmoov, paub txog kev koom tes, paub txog kev siab dawb siab zoo. Tiam sis nyob rau ntawm kuv tus kheej yog tus kuv tau txais kev txhawb zog los yog tau txais lo lus txhawb siab ntawm Khu Npas Coob Npum Tshuj los txhawb nqa rau kuv lawm. Yog li no, kuv yeej nco ntsoov nws tus txiaj ntsig nyob rau ntawm kuv lub siab los yog nyob nrog nraim kuv txoj kev neeb mus ib txhiab ib txhis. Tus neeg luag tau pab yus lawm, yog li no, luag ib tug neeg muaj hwj chim txoj koob txoj hmoo zoo lawm, tsis tas hais tias luag yuav mus ua ib phab npaum li cas pub yus, lo lus zoo xwb yeej yog txhawb siab rau yus lawm. Luag hais qhov yog xwb yeej yog qhia txoj hau kev rau yus lawm. Yog li no, thaum yus twb dim ntawm txoj kev txom nyem siab ntsws los lawm, yuav nco ntsoov lawv tus txiaj tus ntsig. Yog li no, qhov nag hmo thaum peb mus nrog rau Khu Npas A Cas lawv mus nqa nws lub cev uas yog tus mlom uas Khu Npas Coob Npum Tshuj ntawd los mus nyob nres rau ntawm lub tsev vaj ntawd, yog peb mus txhawb peb Hmoob, mus tshaj peb Hmoob lub suab lub npe zoo hais tias ntiaj teb no tseem tshuav Hmoob thiab. Peb Hmoob kuj txawj ntshaw kev zoo thiab, tiam sis yog peb Hmoob tsis nkag siab xwb. Vim peb Hmoob tus ncua tsis muaj tus tswv los tshab txhais qhia txog keeb caj hauv paus kev ua neej, txoj kev zoo kev phem rau peb Hmoob, es peb Hmoob thiaj li tsis paub, tsis muaj ib tug los qhib txoj hau kev los yog los rub peb Hmoob tes, peb Hmoob thiaj li tsis txawj ua. Es yog li no peb Hmoob txoj kev zoo peb yuav tau mus kawm tom mab tom suav. Ces peb cov uas peb mus no ib qho yog peb mus koom tes, ob qho yog peb mus kawm na, ob qho yog peb mus kawm, peb qho peb mus tshaj peb Hmoob lub suab lub npe los mus rau tswv keeb tswv cag, ib tsoom tswv keeb tswv cag los yog xa xa nas, xa xa nas Khu Npas A Cas los yog xa xa nas Phuv qhia hais tias peb Hmoob tseem muaj Hmoob nyob rau ntiaj teb no. Yog li no thov kom txoj kev zoo thiab txoj koob txoj hmoo zoo ntawd thov kom tus tswv dawb huv los yog tus tswv ncaj ncees phaj phuv thaj xa xa nas Nws yog Phaj Phub Thawj Cauj. Thov kom ho tig lub hwj chim thiab txoj koob txoj hmoo los ua tus duab txoos ntxoos roos pov puag rau peb haiv Hmoob thiab. Es yog li no yog hais tias peb Hmoob muaj kev koom tes lawm, thov kom nrog qhib ncauj xub kab hau xub ke, qhib kev txawj kev ntse los rau peb Hmoob, es kom peb cov leej twg ho los txais tau txoj koob txoj hmoo los tshaj xov xa moo los kom peb ho los xa moo xa xov rau Hmoob paub Hmoob hnov, los kom peb Hmoob ho thoob tsib to nrog thiab. Es yog li no hnub no rov tom ntej, tiam no rov tom qab, kuv zoo siab hais tias peb Hmoob yuav muaj kev loj tes, kev koom tes, muaj kev sib loj tes sib tuav npab, yuav sib txhawb sib pab. Hnub tom ntej yog Hmoob txoj koob txoj hmoo txog, peb Hmoob thoob tsib to nrog lawm, peb yuav nyob muaj pawg txoos muaj pab. Peb Hmoob yuav muaj txoj kev zoo los yog kev teev hawm ib yam nkaus li tej mab tej sua thiab. Es yog li no ua rau tej mab sua yuav tsis tau thua tsis tau luag peb lawm. Yog li no peb cov uas mus no, ib qho kuj yog mus koom tes, ob qho kuj yog mus tab tom mus kawm, peb qho kuj yog peb mus thov txais hwj chim koob hmoov los ua tus duab ntxoov ntxoo roos pov puag rau peb Hmoob thiab. Es peb mus txais hwj chim koob hmoov ntawm Khuv Npas Cauj Koom Tshooj, los yog xa xa nas Phaj Phub Thawj Cauj, los yog Phaj Phub Thawj Xa xa nas, kom los ua tus duab ntxoov ntxoo roos pov puag rau peb haiv Hmoob thiab. Es yog li no thov ua tsaug thiab txhawb hwj chim koob hmoov los pub pab rau peb cov me Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus, tsis hais phooj ywg viv ncaus kwv tij nyab nus tej tub tej ntxhais, me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, nej cov uas tau pom nyob rau ntawm kuv loj kab xyooj tshooj Facebook los puas yog uas Mim Lis tshooj Facebook, nej sawv daws kuj yog tsa taub teg thiab nej kuj yog pab tshem pab share ntau kawg nkaus. Tiam sis qhov no nyob rau ntawm nej lub siab dawb siab zoo, nej xav hais tias yog nej tshem wb. Tiam sis nyob rau ntawm peb cov uas tau mus koom tes nyob rau tom tus Tswv uas muaj lub hwj chim thiab txoj koob txoj hmoo lawm, peb mus thov hwj chim koob hmoov los pub pab rau peb haiv Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li no vam thiab zoo siab hais tias Khuv Npas Cauj Koom Tshooj los yog xa xa nas Phaj Phub Thawj Cauj, Phaj Phub Thawj Xa xa nas, txoj koob txoj hmoo thiab lub hwj chim ntawd yuav los ua tus duab ntxoov ntxoo roos pov puag rau peb haiv Hmoob kom sawv daws tsuas muaj noj qab nyob zoo. Yog li no kees tiam tshiab txoj cai tshiab hwj chim tshiab, peb cov uas raug tus Tswv luj lim peb yuav los mus koom tes nrog rau tej mab tej sua, los ua rau nej Hmoob pom thiab ua rau nej Hmoob ntsia, ua rau nej Hmoob ho qhib nej lub qhov muag kom ho pom kev, qhib pob ntseg kom hnov lus. Es txawm hais tias peb txhua leej txhua tus peb ho mus ua koom tes nrog rau tej hauj sam los puas yog tej Khuv Npas a cas lawm los nej tsis nyiam los thov txhob thuam, ไม่เชื่อก็ไม่ต้องลบหลู่. Peb cov peb mus ua vim hais tias peb muaj txoj kev mus ua lawm, peb muaj txoj kev mus koom tes lawm, muaj tus Tswv luag txib luag tsho tig peb lawm. Yog li no peb tsis mus ua tsis tag, peb yuav tsum mus ua thiaj li tag. Peb mus no, ib yog peb mus kawm, ob yog peb mus txais hwj chim koob hmoov rov qab los ua tus duab ntxoov ntxoo roos pov puag rau peb haiv Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li no nej cov uas nej tau se se rau wb thiab nej tau tsa tsa taub teg rau wb lawm los thov kom peb Tswv Khuv Npas Cauj Koom Tshooj los yog Phaj Phub Thawj Cauj, Phaj Phub Thawj Xa xa nas, txoj koob txoj hmoo, lub meej mom hwj hwj chim, kom ua tus duab ntxoov ntxoo roos pov puag rau luag haiv neeg lawm los thov kom yaj ceeb kom tus Tswv tsho, yeeb ceeb kom tus Tswv tig, es kom tig ib txoj koob hmoov thiab ib lub hwj chim los ua tus duab ntxoov ntxoo roos pov puag rau peb haiv Hmoob thiab nawb mog. Es txawm nyob deb nyob ze, tsis hais nyob qhov twg nyob rau lub ntiaj teb qab ntuj no los yog lub suab npe Hmoob lawm, yog leej twg muaj kev nkag siab lawm, ho muaj kev nyiam thiab tsis nyiam los thov kom sawv daws tau txoj koob txoj hmoo tib yam nkaus. Es thov txhawb hwj chim koob hmoov rau nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus nawb mog. Es ua tsaug rau nej sawv daws os. Ntawm no mus yog kuv suav lus, kuv cov lus yog lus pem ntuj, kuv cov txuj yog txuj pem ub, saum lub hnub thiab saum lub hli, yog Hmoob niam thiab yog Hmoob txiv. Lub keeb tiv niam txiv yug los, niaj hnub tos txhawb Hmoob lub npe. Kev txawj ntse Hmoob puas xav yuav, tej mab suav zoo txhij zoo txhua, Hmoob tsis ua thiaj li poob qab. Neej khaub hlab teev dab tiam qhua, me qaib npua los muab tua tas, siab mam ras tias yog yuam kev. Ua dab qhev los lawm ntau txheej, tsis muaj yeej vim txoj hwj chim. Me ntsuj plig los muab tua tag, me keeb cag los muab txiav txhua. Xyab ntawv ntshua yog Hmoob hwj chim, me qaib npua yog Hmoob ntsuj plig. Ntuj thiaj tig kom kuv los ntsia, muab tham qhia rau peb haiv Hmoob hnov kom thoob thiab xav kom txaus hais tias tiam ntuj tshiab tsis zoo li tiam ntuj laus lawm, tiam ntuj no yog tiam ntuj tshiab lawm. Yog li no, yaj ceeb yeeb ceeb tus tswv luag pauv hloov zim txwv kees tiam ntuj tag lawm. Yog li no, tiam no peb thiaj yuav xyaum tig los mus teev hawm. Ua tsaug.